Puila o jotono khaba khakchangma yapharo chini media takhuk khainai rokno bo. Tei tma hinkhe tini o 28 adaisa ni chini bubagra bung da khungmo mainai, onoson bo manye chaya ye bung tongnai hinwi bung chwng joto Tripura basini joto takhuk chini warriors bung kau sama dingo chwng tini phailaiha chini chwng Kanchanpur ni chwng youths rok joto phaiye oro sokphaiha tini bo on the spot o chwng sokphaiha hinya chi chwng sokphaiha tini chwng chaya manya khe bini loge chwng tonglaijao chwng joto ami. Tao tini jora tao chwng tonglaio, tao to 12ta kaha. Are mi chwng je chini bubagra chwngno je message kaham message riya chwng tini ro baira ye chwng thangya, tini chwng rwno tongnai je wngkha chwng tini thanai, chini Kanchanpur ni chini Bromnang Sir Philip Kumar Reang MLA, bono bo khakchangma hambai ma yaphai phio, omo khe chwngno chini tongma chama je bebosta, bung chwngno khe ha, chama chwngno wngya, bung chwngno jai khe riha, ro je tongma rok bung chwngno bebosta khe riha, are mi chwng bari khe bono hambai ma yaphai phio. Bung chini bo pandao aswk khe nangkukma bo elaka basini bo pandao bung chwngno help je bini maisok chwngno help khe ha, chwng khakchang bari khe khakchangma yaphai phio chini Bromnang sir MLA no pho. Are mi chwng tini rono chwng thuya chaya khe chwng tongnai. Chini je bubagrani message kaham haya sok chwng tini thanai bungno Delhi ting chini bubagra Delhi o thango. Machung kaham kokno bisi bo khe chwng kaham message mainai hiya chwng machung phio. Naimwi joto chini Kanchanpur ni joto je warriors joto chini dopha ni borok tongnai rok khakchangma yaphio, nang pho naiye tongsadi chini message kaham sok phainai chini bubagra, chwngno kaham message rinai hinwi jotono masa phio, are mi jotono khakchangha, jotono hambai khakchangha. Jotono hambai, haikhe khakchangma yaphaio. Tini o chwng puila ma chini bubagra je mai twi chaya khe o achukma, onoson achukma hinwi je haba khe khnamo. Bubagra to Delhi o ringmano karon bung je makha. Aro khe chwng bini khupo mai soya ha. Bung phaiye sokphaiye chwngno saphai achukha. Chwng Kanchanpur ni youths rok akhe chwng PWF rok bo tongo, akhe chini Tipra Motha joto warriors rok. Phaiye maisa ye chwng joto dino chini bubagra ro phaiye chwngno saphai achukha. Chini mai mara mai achukha chwng bono yapharya. Chwng bono naisok tongo. Tamo se chwng mai chalaiya. Bubagra naisok tongo.